Io quando le sulle navi. Io quando le bazalwane angitendani yathi lo sesilona kaze ngihlukana manje solo kuyade yamisa bathi sonzile bathe ngiyamkhipha bayangisonzile awuthimbela ngathi noma umuntu wakhe noma ngibani awuthimbela sengingashaya ngishaya hawu ngishaya nanti imbama konke kusenze ngishuko sothi bini ngiyacela ngicela niye emaphoyiseni umthetho uyaboshwa nini uyaboshwa nini yes hamba nemaphoyiseni io quando le sulle baba Nkosi yathi sonze dabuwe ngiyathi Nkosi ngomile phambi kwakho Nkosi ngicela ngithathe leno konke uyakwazi losomehlo lengakwenda lengonile phambi kwakho angabe ngihambe umshweqotho angabe ngumfundisi lo wangibeka lo hamba endleleni lengiyo baba ngithanzile imali ngakuthanza konke lokwendekile baba Nkosi naku lokusokwendekile nginikele esandleni sakho mina imali yonke Angaza kwagcina mfundisi. Namhlola lokwanjisa kahle. Uyaboshwa mfundisi. Yakutholakala. Yakingani. Mfundisi, lala phansi. Ubulele mfundisi. Namhlola boshwa. angake ngibulala mina angake ngibulala mina Ulelungelo lokuthula, ungasho lutho. Ngoba lokutawushonyana. Utawusetshenziswa enkantolo. Nangaba unayo ummeli. Namhla ulala ubanjiwe. Ukhona uhulumende utakutholela lokufanele wena namhla uboshwe. isho uyangilimata Mfundisi, angidlali nawe mfundisi. Ngidlali nawe mfundisi. Hlala ubabulala. angake ngibulala Ngishonele mfundisi, asamba. angake ngibulala Angidlali Puffs and puffs Hamba kanjani? kunjani Hayi kuhle. ayisatani Yewena. Hayi phela magcina msagcina lapho yokulinda. Yakubi. ungase ngihlaba ungathi nguwe lo mkhwenyana unjani vele Awunyakufika njani? ukulunch Ya ngiyaphumula manje. Ngifumula ngishaya umoya manje. Busy these days. Busy these days. So lonke lokudama seyicala ngathi kuyaceba so ma clients abuye so kuyasetshenzwa. Ubuya lapho nasuba kaso. phela sengaba ngimisisi Hayi kusho wena. Khamba njani? right buka ngenga ngiyakubona uhlelana angisolo ngiyafuna ngibhenge inombolo yakho Ukhona kuyithola. Manje banayo inkundla. phela mina awungikhemikhela mina manje ngayithatha le mpilo yakho Sahamba kulona. awutshela wena ngiyakubuza lapha ngamdlala ukuthi sikhiphana awu Okay, next. Asengikwazi next. wena Hayi okay, uyabhala.
wena uba like hayi konke kuhamba kahle konke kuhamba kahle Wena ntutwana tiyakhamba yona. all of a sudden nine seninangizanile seniqabene namandla njani kuhamba njani So kahle. Okay kunenkinga khona. But sayilungisa nanesikhathi. ngoba ungangisheli ngani qaleni No, yathi okay bengafunda ukuthi kuyajamba yona. Manje yini hayi suka khathi mina manje ngasengakubuka wena shothi ngiphethe kahle phela lo mngani wakho ungasungaka yini solongani awume mani mandla athi hlekweni yawo nabo phela ngihlala namandla vele manje ngitayile kubanjwa kumandla songo lakho libhizi ngabafana ngababona mani sesikhuluma enhlangene lamba okay yaqhubeka nesi kodwa mina Kepala, angiza-understand yini lapha ngiphatha titolo tingadi nje yaphithithela lo muntu empilweni awu kanjani alithi ngicela ukuthi siyayikhuluma lezo wena yabona so ngawonke plan ukuthi staff now sihlangana ukuthi bangibahle yabona nama clients manje bangifonela yabona ngawonke plan ngabona yabona okay yo plan sikhuluma okay ngeke lokufihla tinto wena manje nangidawula imali kahle Yetes. Hey sir. Yo fela ngala phanto. Awubala ngwamemeta kaze ngatsaba umalakanya. Sokhona. Kunento lofuna kuyibuta lapha mzala. Indzaba yomnakelo la umzwembi. Ngokuthi Mzwembi bowakhe lokusephembe. Ubhema babe. Yebo ngisho kulayita igwayi mina. Lento. Cha ngoba mangazi. Hayi mntana, ngitshela iqiniso. Ngoba lenza beyihluphile ngoba lo mfana ngithi into ngimkhanza lapha. Agoqa into lengaka ngesangu nekwendo. Hawu ngeke emuza kwento lokho baba. Umphikela ngimkhanziswa sosingemanga ke ngimthanda. Cha ke. Manje kodela lokumfihlela lokhu wentana yamkhelela nisini lento yende. Kude baba ngicabanga ukuthi Hey, nganami ngithi mina ngimkhanzile mina lapha endlini selufa. Ufike mina mathupha. Umkhozi umntwana wami uyagoqa, la mkhango ngithuka uyafika. Cabanga kusiyena so mhlawumbe kakhulu nami angaboni utho nje mina ngimasanga ngibona vele ubangwane mahiya yini. oh futhi utafuna uhambe ubuka le kamera nikahle. Yakufuna ngihlole le kamera lomfana ngithi. Wente kahle. Nangohlola ufuna ngohlola noma kanjani. Ngapha nje mntana nami nawe sokumkhulumise lo mnakeni manje mhlawumbe into akuva mina into angimalela kakhulu noma senithembele ukungibophisa. Ngidawuzama baba. Kahle manje wami umkhulumise bokosami lo mnakeni manje ngamkhulumisa ngithathi lento la indawo bamba. Cha kulungile ntombi yami hamba uyahamba ngale kitchen washa teacher. Yabona mina solo ngiyadishweletela nje baba ngiyadishweletela mina ngiyadibhemela lapha kumnandi nalento na yami leya kumnandi nje kuthi lesimphoqile zisibhaqile ekhathi emaholo kohlweni kuthi nalokurongo because ngizama ukubuyisa ingqondo kodwa embathambe unesibindi sekuntshethu uyabhempenisana akusinsango leya manje lokuphathelana lokho Ngwanje lo ngizabalenze ngizama ukutshela lenzaba leni ungakhanza ukuthi nawe usunebwana kutisole ekhaya kutisole akuthini mina sengizama ukuthi lokho yana impilo yami ayisashiywe eqonzile ngithi amatsatsiko kahle siphatheke lapha ngiyabamba kubambeki kude sonke bamle bangisongela la angathi konekani batali bama ngisabathi babhekaphi bobhuti wami so nami ngithembi sengihlale ngiphethe lokho tivikele enemaphoyisa landzaweni besekude bese singena amaphoyisa athine landzaweni ashonepha amaphoyisa ngokude ngisho linye nalibe kakhona bekavela abangani balaba yanawo nami ngiyabonga lokuthi ukhona unaso liphoyisa noyahlonipha nje ngiyahlonipha lalela ngathi kuthini ngaphinze kubona ukuphathana lento le nyalo ngiyakuxolela ngixolela mbamba ngiyakuxolela ukuphinze mfana wami ukuphinze thatha le mlakho uhambe lapha hamba atselela labafana la yes
ngine lona. Unikela mina. Angiqhawe ngalibani. Ngabunda. Yini lengisenkodeka la ngifuna kuyo. Angikwathela the last time wayethini. Nakwendala sana. Lalela la kimi. Wena na ufuna ukuphila kahle. Sibona ngifundisa. Ha! Lobungalamba lobenda bheke. Niyabulalana, niyacetisana, niyathusana. Okay. Ngiyakutshela ukuthi lokho kumelana. Bakubukile. Mbalo wabuka. Sengibatshelile. Ngoba Kudona usabuka. Tawubuyela ejele lokufunda school. kuwala nemfundisi. Lokufunda school tawubuyela ejele. Okay. Wangiphinde nje ukubona imfundo. Yini bamdala kanjani umfana yena uyashaya niyabulalana. Anyways, sengihamba. Mr. Cox, the poet here. Yathi wena wengivele ngikufuna phela. Kuzashi. Ngiyaphila. Usifuna ukufunelana. Ngiyeva bathula manje njalo futhi lo sitshela yini wathi kakhulu yena usigori yashayana afana senhlayela futhi umphathi wakhe ngabe ngeke ngihamba ngale angakufunda ngoba phela into esigori Athi mina ngivele ngifuna ukusidinga. Ngifuna umfana lengimfunayo. Hamba ngifuna yini? Ngilahlekelwe umfana. nawunguka nje nawunguka sengilahla kwamphathi usuzibona umphathi wakho ukuthi umphathi wakho ungathi usigori yashayana yena wentana konke Awuma mfata wamondeli. Ngina mfata. akatheni ukuthi wentana mina ngiyathi evakifumuteni ngiqansi lo mhlaba lona wena konke kwentako nganzi nje kweni la gcinani Manje singatsho ngigcwele itori letiningi mina ngibuthi into Bathi ngikutshela ukuthi ngithi mina awukamboni yini ngithi mina Umfana nami ngilahlekelwe lo mphathi umfana. wakho Manje wena ngathi ngithi mina lo mphathi wakho lo Silanya tengabho wakho. ngithi lo mphathi wakho tengabhodana bomkhulu o-FC ngishiyana la Kokulu ukuthi umuntu Hey, asehlo umuntu ufuna ukuzela udala. Hey babe. Wahlala umatasatasa. Hey, bonke lingene ehlobo lithwesa impela asibuka bodaladi ukuthi enjani ngoba hey ufuna umuntu atshale manje ngoba indlala asiqoze manje. Yini namba besengibuyela enhlanganweni. Yasibenda mngaka ngoba sitowathi usinyalo nje ukutaba Christmas sitakhola ukuthola lokubhwako. Satata bokhisimuzi nje ngoba bokhisimuzi kumele nginiphekele phela kumele tibombe la khaya. Nalokho sola ngiva nje ngizabe ukuthi ungendanini umfati wakho ngalokuphelele. Sengafa nje kupheka ngibe ngasuka umfati wakho ngalokuphelele bosifunza. Usikotolo manje amancane kabi salungisa lokusethelene. Ngitshele nje nami silapha ububhimbithwana lomnyata ngoba vese uyaphela lona sale ubone kusemthethweni. Ngithola nje izinyalo lokuthi umane kube lo msebenzi. Ngiyakuva ngoma kulungu lokuthi nje umfati wakho ngeligama. Ukukhipha vela kulungi nje simaswathi khona vele into semthethweni. Lekade bona mfati wami umhle kanjani ume kahle nabakisi yawo nami ngithipha nje. Umkhulu vele shaya sinana kazana. Ha wena. Wena usuka sami wena. Ungaba yini ngaphandle kwakho?
Ulungile ke baba ukuthi engawugathelena lelo langa nyoba umfowethu wakho ngalokuphelele. Uma kanjani nje siyakhuphuka impela sesifone kwenzakeni kahle ule ekhaya lapho khona yonke khona umsebenzi kubike kulaba phazi vele kuthi nange emakoti wabo kabe nesikhathi phasi ufunge vele ukuthi la kamavunga athi uyangena ngalokuphelele bese emthethweni kube mnandi kube nje ngawo lapho sohlala impilo yethu yonke sale kamnandi ngathemba into ethu awubhubo ngoba lethi into market yabanja lokho ukuthi kanje ukuthi awedi kahle masiko bathi balambile onto lamasiko onke lafanele siwende nami kufanele singenele kufanele singwele ngosimtsa phela ngaka mina ngiyazinga manje indlami egugela ngizosimangifaka kube khona ukangivale emetho phela mngani wena nje ucabange kahle noma kanjani ngeke nje kufike Bhimbidwane nje lokhu nyalo kunyanga embala Bhimbidwane umnyaka lotaka nathi uqala nathi Mina sengende ngifuna umsebenzi nje malanga lamabili mina sekanje Waqala nini solo ngifuna unomfana wena? ngifuna ngangakufoni mina ngiyabhizinela Usuku day Suku. Umfana. Mfana komu mfana komu Umfana wabo. komu ngimati mfana komu please ngimati ngibani ulithi mina Suku. ngeliza ngimati mina ngimati lithi mina Kusikala la. Hey. Amela mfana Altanga pe. Kumba nami. Iphathana nimi, ngokuphathi mina. Kasilo sakufuna ukubulala Ngiyabona umkhwalo utawukhala kuwo. Khuluma nawe. Ngithi mina awungitshela umba nami lezi umba nami khuluma umba nami wena awukacethi ngami ngaphinde bese ngitsiphelile ngisikofuna umsebenzi kanti ofunana nami ngoba mbili akubulala mina umba nami ufuna umba nami umba nami selide umfana yabona umkhwa wakho la ungena lapha ulo mfanami etsopa mfanami bengisemsebenzini manje ngiyabhema lapha ngaboshwa amaphoyisa umfanami ke sengimbona angibadi mina wena ngiyakubusela futhi ngokufanele ndazukhulume polisa mkhonda mhlungwane ndazukhulume kakhulu yes polisi ngiyafamile usawu mnakethu yona sike uyithathe lo muntu ufake lapha emotweni awesawu ngabulala Jesu hey kumnandi hallelujah oh Lord amen I feel so good I belong to Jesus I feel so good I belong to him I feel so good
Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah. Oh Lord, amen. I will not ukiano Jesu. I will not ukabana yena. I will not unani. Hallelujah. Oh Lord, amen. Jesu zipintombi zikiena yena zipintombi hallelujah oh Lord amen zipinsizwa zikielu Jesu zipinsizwa zikiena yena zipinsizwa hallelujah oh Lord amen ay umnandi ay umnandi ay umnandi Sunday school ekieluzes Sunday school yena Sunday school ekieluzes aibo asap Koko bekieluses Nikosho koko bekiela yena Nikosho koko bekieluses Hallelujah Papo baba bekieluses Papo baba bekiena yena Papo baba bekieluzes hallelujah Nikosho mkhulu bekieluzes Nikosho mkhulu bekiena yena